Hai rimchakso joksagantikon, da·o na·song jekon nikenga, jekon poraenga. Arakan Army-rang, Myanmar-ni rebel group-rang, Bangladesh-ni a·ako ra·sekaha, dokol ka·aha, capture ka·aha inarangko bang·en knaenggen an·chingni India-ni ning·o maiara ong·bebeama ine nangode nibo. Na·songna anga mingsa gita aganachengna sikenga. Na·song angni da·o ia video-ko tariatna skangan saobarangde ma·sienggnok je Myanmar aro Bangladesh border-niko niata ong·ode, Myanmar chibakko niata ong·ode, Bangladesh border-o Myanmar Army-rangko na·song nikjawaha. Myanmar-ni Army-rangkode Arakan Army-rang basakonin rikalateming Arakan Army-rangsa dokol ka·e dongengaha. Indiba uni ja·man mijalnin viral ong·enggipa trending topic je Arakan Army-rang Bangladesh-ni a·ako capture ka·aha, Arakanni rebel-rang Bangladesh-ni a·arangko 271 kilometer jegitaba Myanmar aro Bangladesh border share ka·e dongenga. Ia gimikko dokol ka·aha, capture ka·aha ine an·ching bang·en an·chingni maiba YouTube-rango, Facebook-rango, basically social media gimikko na·song gipenganiko, jangenganiko niken. Da·o na·song knade knaengaha, nikade nikengaha, oe, an·chingni Indian social media-rango. Indiba na·song confirmation ra·na gita dake joton ka·ama? Na·song Bangladesh-ni media-rangonikode, Bangladesh-ni media outlets kobor tarigiparangoniko na·song knama knaja? Na·song Indian side-nikode bang·en knaha oe. Indiba Bangladesh manchaonikode, Bangladesh-ni media-rangonikode na·song knakujawa. Da·o ia kattarangko anga na·songna aganaton pura completely reject ka·atenga, ignore ka·atenga indake ong·ja. But angade 100% dake ong·aha inede aganatna man·jawa, yes. Ong·engnaba gnang inesan aganatna man·gen. Mainanoba da·o Bangladesh-chi media freedom ong·jaha. Journalist-rangan jebasi reporting ka·na gita dake man·jengaha. Ia kattako angni aganatna skang na·songan ma·sienggen. Mainanoba na·song Bangladesh-chi da·o minority-rangko jekai torture ka·enga, kal·akenga, Hindu-rangko, Christian-rangko mai dake kal·ake roenga, an·ching A·chikrangko, Garorangko baita neng·nikatenga, na·song knaenga, ma·sienga, nikenga na·song media outlets-rango. Maming saloba nikjawa aro ma·sijawa. An·ching jerangko nikenga, knaenga aro ma·sienga, uarangde local reporting on·giparang, local YouTube channel dakgiparangonikosa an·ching knagen. Indiba mainstream dakgiparangde re·ange proper reporting ka·na gita dake man·jaengaha. Iano na·songna anga US based media outlets-ni reporting on·gipakoba mesokatna. Adita sal skangrang bian aganahachim ba US based ia media outlets-in aganahachim je sak 50-rangnaba bate journalist-rangni credential-ko interim sorkar ba Yunusara ban ka·ataha, manede permission, credential-kon ra·sekaha. Jerakode Bangladesh-ni reality-ko ma·sina man·jachina Yunus sorkar jebase dakna man·aina gita dake. Da·o Bangladesh-chi indake ong·engaha ong·ode Arakan Army-rangara dokol ka·bebeahama, tol·engasama? Ma dokol ka·enga ong·ode Yunus sorkaran, Yunusan on·engasama, maming clearance dongjawa ba maming clearance-ko man·kujawa. Da·ode uni a·selo Bangladesh-o mai mancha ong·enga da·ororo uni reality-kode an·ching indakpile easily aro indakpile transparency ong·eming nikatnade man·chongmotkujawa. Da·o nibo Yunus sorkar Bangladesh-o indake obosta ong·atengaha. Indakona mangba, jen somoio biko basakona election-rangko ong·atna am·enga ine sing·on. O, election. Election-de 2025 ong·jaode 26-rango ong·ani chance gnang inesa. Iaba chance gnang inesa aganaha. Manede da·o bilsisa ong·jaode bilsignirangona kingkingde bian sason ka·na bin power-ko a·kanga dakkuaenga. Da·o na·song Myanmar aro Myanmar-ni Arakan Army, Rebels Group, Bangladesh-ko dokolengaha ine ingiparangko knae on·tisa confuse ong·engnaba gnang. But da·o anga na·songna name aganatgen. Ia nibo. Ian ong·a Bangladesh aro ian ong·a Myanmar. Da·o Myanmar-ko niata ong·ode 1989-na skangde Burma inesa ma·siachim ia country-kora, indiba da·ode an·ching sakantian oe Myanmar ine ma·siaha. Myanmar-ba ge·sa democracy country ong·ja, 2021 bilsion Aung San Suu Kyi minggipani sorkarko bisongni army general-an, chief-an take over ka·eming da·ode Myanmar-chiba army-sa ruling ka·engaha ba sason ka·engaha. Aro iani kosako anga na·songna 2021-on already video tarie aganataha. Japan, USA aro adita European country-rang Myanmar-o democracy-ko ra·bataina gita dake, proper democracy country ong·ataina gita dake joton ka·engachim. Indiba Myanmar-o politician figure-an dongjaha, party-an dongjaha, donggenchimoba mitamkora bisongni army-rangan jail-o chiptokaha. Da·ode uni a·selo Myanmar-ni ning·on aro ge·sa state gnang, jekon Rakhine ineming ina, ba Rakhine ineming minga ia state-kora. Ia state-ni ning·o donggipa manderangara Myanmar sorkarko name nikjachim, Myanmar-onide separate am·e dongengaha bisong basakonin already, aro an·tang bisongde army-ba tariaha, group-ba tariaha, jekon da·o Arakan Army ba rebel group ineming agan. Aro ia nibo, ian ong·a Myanmar ba uni ja·mano ia na·song nikenggipa ian ong·a Rakhine minggipa state. Da·o Rakhine state ong·genchimoba iade Myanmar-ni ning·osachim jokona da·ode uni a·selo uchi Bangladesh-chiba ia border nikenggipa. Ianode Myanmar army-rangsa dongna krarachimba, duty on·na krachimba. Jekai an·ching India, Bangladesh border-o uchi Meghalaya-chibara, Bangladesh border-ode Indian army-rangsa, BSF-rangsa duty on·engaba. Da·ode apsan daken ianoba Myanmar-ni army-rangsa duty-de on·na krachim. Indiba da·ode mai dakengahana ianode Myanmar-ni army-rangde dongjaha, bisongkode rikalate iano Rakhine state-ni local army-rangsa, Arakan Army-rangsa duty on·engaha. Aro ia Arakan Army-rangsa, ia rebel group-rangsa Bangladesh-ni a·arangko dokol ka·engana. Nibo ripengrang, again anga ka·engana inen aganatgen. Mainanoba reporter-rangni re·ange, journalist-rangni re·ange, reporting ka·gipako, news cover ka·gipako, chapa ka·gipako aganatna man·enga ong·ja. Jekon anga da·o na·songna nie poraie aganatengachim ian local media, local report, jekai YouTube, una agre dingtang dingtang sources-rangonikosa jekon nikengachim urangkosan aganatenga. Indiba mingsa katta, US Arakan Army-rangna support ka·enga ong·ode, Bangladesh-chiko niata ong·ode, Sheikh Hasinani sorkarko bi·ate Sheikh Hasinako jitate Yunusna power-ko on·gipaba US-anchim. Da·o uchi Arakan Army-rangnaba support ka·enga ong·ode da·o Bangladesh-ni against-o re·angengahama ine ong·ode nibo. Sheikh Hasinako power-oniko jitaton US-ara maini a·selo jitatachim? Chong·motan US-an indirectly jitata ine da·o a·gilsak gimikan ma·sia. Uni a·selon anga US-an jitata ineba aganatgen. Da·o US Sheikh Hasinako jitaton maini a·selo jitatachim? Mainanoba US-ara Bangladesh-ni a·ako on·tisa aro uchi Myanmar-ni a·ako on·tisa pe·eming gital country tarina gita dake am·achim. Da·o uko Sheikh Hasinara reject ka·aiaha. Da·o ian US-ni plan ka·enggipan chu·sokna am·engahakon ineming nikatenga. Kattani katta ia nibo, ian ong·a Rakhine minggipa state. Da·ode Rakhine minggipa state iako man·gope da·o Rakhine-o donggipa Arakan Army-rang Bangladesh-ni ian, iano na·song nikengaba ia dal·ako mesokatna na·songna anga. Ia Teknaf minggipa da·o iakode already capture ka·engaha ineming aganenga. Da·ode ia gimikko, actually gimikko means-de jegita US-ni plan-ni through nangenga. Da·ode indita a·arangona kingking maibara Arakan Army-rangara capture ka·anggen. Aro ia chu·gimik ong·enga obostakora Yunus ma·sijawa ba ma·sijaenga indirike ong·ja. Yunusba ma·sia, indiba an·tangni power-na biara US-ni plan-ni through-sa ong·enga jokona. Da·ode uni a·selo jegita a·ako nangnikenga da·o indita a·arangko man·aha ong·ode in the future ia region-o gital ge·sa country announcement ka·aniko ba ong·kataniko an·ching darangan nikanggen. Aro indake ong·chongmotenga ong·ode ian namen dal·a geopolitical ning·in ning·in develop ong·engaha, plus iano country gital USA-ni plan-ni through successfully tarina man·aha ong·ode na·song ma·siataibo. Yunus bilsi 2 ong·ja, bilsi 4, bilsi 5-rangonan power-ko, Prime Minister-ni seat-ko dokol ka·e dongna gita dake man·ainajok. Indakeming ripengrang, da·alni video-de ian bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.